inzis. Zot ena drwa al demann enn patron enn ogmantasion, me pa les li servi zot enn lot gross misconduct. Mo espere mo bann Morisien, zot la, zot konpran lasitiasion ki pe arive zordi. Mo espere pa ariv tro tar pou zot bouze. Nou enn fami, nou enn sel disan, enn sel lepep, enn sel nasion. Mwa, atraver mo mesaz ki mo pase, mo espere ki zot konpran ki pe arive. Pa les zot vinn dan bann sitiasion lagrev akoz enn ogmantasion. E pa les nou explwate par sirtou bann travayer, bann patron ki, kouma dir, kontan explwat zot travayer, fors zot pou fer bann travay ki pa pou zot. Parski mo pa'nn fer okenn krim, mo pa'nn viol okenn lalwa, mo'nn fer seki bizin fer. Vedir, mo'nn fer mo devwar kouma enn Morisien pou demann li enn ogmantasion ki li pa'nn donn mwa. E vwala, zordi sa inn amenn mwa la. E panse lazistis bizin fer. Mo premie zour lagrev, kouma inn pase? Mo premie zour lagrev inn pas inpe trankil. Kot mo'nn gagn boukou vizit. E sa fer 14 an mo'nn travay avek li. E zame mo'nn gagn okenn problem, zame mo'nn gagn konplint. E zame mo'nn refiz li so travay. E avek li mem, zame mo'nn gagn problem. Me se vreman inzistis seki li'nn fer atraver sa. Li'nn servi mwa enn let ki li'nn met lor la, gross misconduct. E sa gross misconduct la, pou enn dimoun ki demann enn ogmantasion, mo panse se pa sa mo la ki ti bizin servi. Se vreman inzistis. Mo pa demann li repran mwa. Me si li anvi pey mwa, si li kapav pey mwa, li pli fasil pou mwa pou ale. Per de fami, mo ena enn fi ki fek gagn 9 an samdi. Mo mama, li an pansioner. Vwala, mo pe bizin fer fas. Mo pe bizin fer fas. Dispoze pou al ziska kot sa? Be, mwa, ziska mo lasante disponib. Ziska mo lasante disponib. E apre, tou dan lame bann Morisien, bizin dir. Parski se pa enn zafer zordi pou zordi, sa. Se enn zafer nou pe lite, nou pe lager depi bien avan. Bien avan nou pe lit sa. E kot 4 an de sela, li'nn dir non, li pa pou donn nanye. Me finalman, kot nou'nn fer bann let, nou'nn esanz bann let, nou'nn donn li bann kriter. E li'nn trouve ki bizin, vremem bizin donn ogmantasion, parski travay la, vremem, li boukou par rapor ki nou pe gagne. Li'nn vinn ver nou pou 300 roupi. Me 300 roupi, kan ou diviz li lor ou lapey, li tonm ou 8 roupi. Zordi, se 8 roupi ou donn enn zanfan lekol, zanfan lekol la retourn sa lor ou figir. Me li pa osi lozik. Pa pe dir li donn nou 1 milion pou nou fer travay la, me nou pe demann li enn ti bout pou kapav sirviv. Se 6500 a negosiab. Li'nn pran bann dimoun dan lenor, li'nn pran bann dimoun pou ranplas nou, e li'nn pran bann nouvo ki pe gagn lapey lor 12 500, e kan bann dimoun, mwa, mo ena 14 an servis, li pe donn mwa 11 000 roupi, kanmem sa kas la, li kapav donn mwa mo fer travay la parey. E sa bann dimoun la, zot ena skipper license, zot pena skipper license, zot pe gagn 12 500. E par kont, nou, nou kalifie pou sa. Nou konn sa lamer la, nou kone ki risk li ena. Kouma nou bizin fight pou kapav gagn sa bouse manze la. Zordi, li pa'nn donn nou nanye. Pou bann lezot, li pe donn 12 500. Li pa lozik. Ena bann dimoun ki ena 43 an servis, 42 an, 38 an, ki pe al retrete, e zot lapey mem pa 15 000 roupi. Mem pa 15 000 roupi. Ena ki pe gagn 28 an servis, pe gagn 11 500. Li vreman deplorab. Inzistis. Mwa, mo apel sa inzistis, mwa. Mo demann Misie Tirolan si la li pe tann mwa, atraver sa mesaz la, mo espere, kouma dir, li azir kouma enn imin, kouma enn Morisien, antan ki enn patron. E problem la, li sinp, li sinp, li tre sinp. Li donn nou enn ogmantasion, travay la ti pou fer trankilman. san okenn problem, san okenn nanye. Me la, li, vreman, linn servi nou, linn exploit nou dan enn fason kot, kouma dir, linn detrir partou, lafami, kamarad, tou zafer linn detrir. Me mo panse limem ki bizin rezoud sa problem la. Se limem ki bizin rezoud sa problem la. E li bizin trouv enn solision, pey nou. Ale.